Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas. Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason meinta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason meinta di dies or pa diesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas. Mi tin e deseo di hasi kambio, pero ora mi kuminsá mi ta keda semper na mitar. Purba na bai un dieta pa baha rápido pa mi por keda slank, pero tur bia ta sin éksito. Mi ta kaba bèk na kuminsá kome manera ántes, subiendo mi peso bèk. Ami tambe tin e mesun situashon, asina e programa dieta kaba, asina mi kaba ku e e e e lista di e dieta ei, mira aki yu, m'a subi bèk bo mesa, chit, bai gol. Ey, tenemos un kos aki, un bia bo chit no ta hasi nada, bo tende? Awel laga ami bisa boso, ami no por wanta mi boka. Dòkter a bisa mi mi mester baha man na hopi kosnan robes ku por ta mihó pa mi mes salú, pero mi no sa kon kuminsá yo. Ai no yo. Ai lo mi kaba ku e kosnan den frishidèl ei promé, anto despues lo mi wak kon lo mi kuminsá. Esei tabata komentario di tres amiga. Oyente, abo lo ta den mesun situashon ku e tres kasonan aki? Sintonisá nos, asina bo ta haña mihó informashon pa tuma e mihó desishon. Un felis felis meinta radio oyentenan. Nos por a kabi ku skucha tres kaso di tres amiga ku por a bisa kon nan ta struggle, kon nan ta pasa den nan momento di kambio. Bo tambe ta pasa den un di e situashon, bo tambe ta pasando den un di e situashon ei? Wèl, un djis lo bo skucha kon pa bai hasi kambio i tambe mas informashon pa bo kuminsá pa ku bo kambio. Un bia mas felis meinta, kon a bai ku boso siman? Awe nos ta parti e siman na dos. Nos ta parti e siman na dos. Awe ami Diomali Mauricio lo ta huntu ku boso den hogar. Danki di a permití, danki di a buta e radio na 92.7 i asina ku bo por skucha mas i mas informashon. Tambe mi ke ekstendé un pronto rekuperashon pa tur e personanan, mi ta mirando ku hopi hopi hende ta sufriendo kebrante di salú, mi ke ekstendé un pronto rekuperashon pa kada un di e personanan aki ku pronto nan por rekuperá i asina tambe nan por kuminsá laborá sea na kas òf sea na trabou. I pa esnan ku ta skucha promé bia, Servisio Edukashon Hogar i Salú ta un fundashon internashonal di kual ta pasa kas pa kas ta duna charla i tambe nos tin programa radial, pero tambe mi tin di bisa bo oyente nos tin un ofisina aktual na Plaza Ariba. Plaza Ariba. Plaza Rondó, Plaza Nobo, ariba nos tin un oficina. Pues, ora bo baha for di bus, na bushalte einana bo ta cana drenta net den e, net na e porta, nos bisa e porta banda di postkantoor, bo ta drenta y bo ta mira e borchi parti ariba. Pues, einan tambe bo por pasa pa Wak e materialnan ku hopi bia nos ta trese den programa. Pero tambe bo por haña, por ehèmpel, bo produktonan di nechi, bo por haña turmeric, bo por haña tambe e karninan vegetal ku por yuda bo tambe pa e estilo di bida. I awe nos lo bai tin un programa informativo. Positivo. I tambe spesialmente pa esnan ku ta struggle ku kambio, esnan ku ke hasi nan ke hasi kambio den nan bida pero semper bai ta kuminsá anto semper ta kaba, no ta kaba kuné ta keda na mitar. I di e mesun manera tambe mi ke manda un saludo pa nos fiel oyentenan ku semper bai djarason nan te klabá pa skucha ki informashon ta wòrdu tresé atraves di nos pa asina nan tambe por hasi kambio i tambe si nan ta desea di hasi kambio tambe nan por hasi e parti aki. Abo ku ta bezig awor aki, mi ta mi ke pidi bo pa bo kuminsá na manda bo app pa bo konosínan. Tambe like nos Facebook page kua ta SEHS den bo kas. Tambe bo por share e e página aki ku bo konosínan, asina nan tambe por skucha e informashon ku lo bai wòrdu tresé awe. I tambe mi tin un bisa bo oyente, bo por duna bo komentario tambe riba e página aki. Tanten ku e programa ta bai bo por duna bo komentario, pero tambe oyente si abo ku a skucha programanan anterior i bo ke sa mas informashon kisas di di bèrduranan ku a wòrdu, temanan ku a wòrdu papiá di bèrduranan i tur e otro temanan, bo por yama libramente na sinku 21 24 93 òf tambe Bo por app via 663 03 31. I abo oyente ku ta bezig ta app pa invita bo konosí òf share e page òf like e page, tanten ku bo ta bezig ku esei, nos lo bai pasa dor di nos sponsor di awe ku ta Mente Positivo. Bo a yega di pensa ku e solushon pa hopi di bo problemanan ta na bo alkanse? Servisio di Edukashon, Hogar i Salú ta presentá Mente Positivo, un guia práktiko pa siña biba mihó. Un obra di e profesor Julian Melgoza, dòkter den sikologia i dekano di e Fakultat di Edukashon i Sikologia di e Universidat di Walla Walla na Estados Unidos. Mente positivo ta ofresé e hèrmèntnan pa enfrentá situashonnan di desafio, kombatí insomnio, superá e fobianan, vensé ansiedat, kontrolá depreshon, dominá inseguridat i prevení strès. Tambe superá eksperensianan traumátiko. Mente Positivo ta un manual práktiko ku ta train bo pa pensa positivo, yudando pa subi bo estima propio, desaroyando bo personalidat, evitando rabia i agresividat, superando timides. E buki tin indikashonnan pa manehá e doló físiko, saka lo máksimo di bo memoria, superá yalusí, vense envidia i enfrentá atversidatnan di e mundu di awe. Mente Positivo ta inkluí tèstnan ku ta ofresé bo un programa mas amplio di bo mes persona pa bo tuma mihó desishonnan den bo bida. Un buki ku un katalòg grandi di situashonnan konfliktivo ku tur hende sa pasa den. Un obra ku téknikanan di ayudo propio, enfokenan sikoterapéutiko, tratamentu i remedinan natural kuidadosamente supervisá pa Dòkter Melgoza. Mente Positivo, un obra ku ta kontené un índise alfabétiko práktiko, ilustrashonnan atraktivo i ehersisionan di outoevaluashon. Pa mas informashon, komuniká ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú awor. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman, 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo? Bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Manera bo por a kabi skucha oyente, bo por a skucha na nos sponsornan di Mente Positivo, di kual ta skibí pa dòkter Julian Melgoza, kual ta mustra bo un guia práktiko pa kada situashon emoshonal, kon pa deal kuné, kon pa deal ku bo mes, kon pa deal ku personanan rondó di bo. Dus e guia aki ta un guia, nan bisa espektakular. Dus bo ta mira 83 kasonan di kual ta yuda bo, e ta mustra bo kiko ta e situashon, e ta mustra bo di ki manera tambe e por bo por wòrdu yuda, pero tambe ta mustra bo tèstnan. So hopi bia oyente, hopi bia bo ta deal ku un situashon bo mes no sa kiko e ta te ora ku abo lesa, lesa e tèst, anto e ora bo ta mira ku bo tambe ta hasi e lokual ku tin pará skibí aki. Anto e ta mustra bo tambe kon pa superá e parti emoshonal ku bo tin ei. Pero tambe oyente nos a skucha di esun di 21 dia pa kambio. 21 dia pa kambio. Dus lokual ku bo por a kabi skucha ei ta un material skibí, studiá pa dos dòkter, Nick Leal, pero tambe Jorge Pamplona Roger, ku ta mustra bo e parti di kambio ku nos por hasi. Kon nos por hasi e kambio aki? Di ki manera nos por hasi e kambio aki? Hopi bia manera a bin ta bisa nos ta struggle ku algu, nos ta kuminsá, anto despues keda na mitar anto bai bèk na e manera ku nos tin kustumber di di biba. Pues oyente, pa mas informashon pa ku e informashonnan ku bo a kaba di skucha aki, bo por app libramente òf yama na 521 24 93. Òf bo por app na 663 03 31. Oyente, mi a bin ta bisa bo di e material aki, pero e título di awe ku nos ta bai para ketu na dje ta Un dieta rápido por tin konsekuensha, e por hiba bo bèk na gana e peso ku bo ta tin promé, ba para ketu nesei kiko ta hiba bo bèk pa bo, bo sa, ba kuminsá ku un dieta, ba gasta asina tantu sèn, anto awo ba haña bo ta bai bèk na kome e mesun kosnan ku bo tabata kome promé. Pues oyente, no skit, pasobra nos ta bai drenta den e parti aki ku ta splika bo ampliamente dikon esei ta sosodé. Pero promé ku nos bai den e parti ei, nos tin ku para ketu sí na e parti di nos palabra di dia. E palabra di dia. Kual ta, nos ta haña esei den Romanonan shete, shete, diesnuebe. Romanonan shete, diesnuebe. Pasobra e ta bisa, Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Mi ta bolbe ripití esaki. Romanonan shete, diesnuebe, e ta bisa, Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. E ta algu ku e ta e ta konosí serka bo, pasobra hopi bia bo ta deseá, nos ta deseá di hasi e bon. Nos ta deseá e bon, pero ta nèt kontrali. Nos ta praktiká eksaktamente maldat ku nos no ta. deseá. Pues nos por mira den nos manual di bida mes ta splika akinana kon hopi bia nos ke hasi e parti bon, pero nèt kontrali. Exacto, nos ta praktiká eksaktamente e maldat ku nos no ta deseá di hasi. Pero ku guiansa di Dios semper bai e ta esun ku ta hiba i ta yuda nos den e parti pa por hasi lo korekto. Oyente, promé ku nos ban drenta den e parti aki, mi ta deseá pa abo ku ta skucha, bo por kompartí, bo por yama, bo por yama na tres bia 80200 i kompartí abo ku kisas si a pasa, abo ku kisas ta struggle, yama nos i bo por kompartí ku nos Kon bo hasié òf kon bo ta bezig ta deal kuné, dus tur e partinan aki lo nos ta deseá di skucha di bo banda tambe. Bo por yama na tres bia ocho, sero dos, sero sero. Dus nos ta tuma dos yamada pa nos por skucha e oyente kon ta kompartí ku nos kon e ta hasi pa deal ku su mal hábitonan i tambe kon pa e parti korekto kon pa hasi esaki. Por eso oyente bo por yama, anto nos ta bai um, escucha bo y tan ten prome ku nos bai drenta den e, e topiko mes. Bon oyente, dus nos ta warda e oyente yama, oyentenan por yama, anto ri duna nan komentario tambe, kon nan tambe ta bezig ta struggle of kon nan tambe ta bezig pa yuda den e partinan ei. Ok, me como de por app tambe via di 3 via 8 0200 anto abo quizás eh, bota riba Facebook tambe bo por duna bo comentario riba e página di SES den bo cas. Pues oyente, tanten ku mi ta warda pa bo hasi e yamada, lo mi sigui riba e parti aki, kual ta dikon hasi kambio. Eigenlijk dikon eigenlijk mester hasi kambio. Oyente, si esnan ku por a skucha e parti di siman pasá, nos a toka algun partinan kual ta di sumamente importante, kual ta bisa eigenlijk dikon nos tin ku hasi kambio. Ta nesesario, e buki ta splika, Dòkter Jorge Pamplona Roger tabata splika ku ta nesesario pa hasi kambio, paso si nos no kita for di e mal hábito, nos por nos por haña nos ku problemanan hopi pero hopi ferfelu. Dus e por ta algu hopi peligroso si nos no ta kambia nos mal hábitonan. Si nos ta un persona ku ta drumi lat, nos ta kome malu, no nos no ta nutri, nos ta kome malu, nos no ta bebe sufisiente awa, nos ta usa tabako, tin ora droga, alkohòl, tur eseinan por tin un influensha hopi grandi riba bo salú. Anto kisas abo oyente ta bisa bo sa, ay no, un bia hende ta biba, mi no tin nodi di wòrdu ke kosnan ei. Oyente, permití mi bisa abo, hopi bia ta papia asina, pero na momentu ku e malesa bati na bo porta, anto e ora ei lo bo mira ku en realidat e lokual ku bo a bisa ta bèrdat si òf nò. Pasobra hopi bia ora e malesa yega na bo porta, bo no por wòrdu kurá fásilmente. So bo ta basta lat kaba. Pues, lokual ku por hasi awor aki ta prevení. Pero kon pa por hasi e parti aki? I netamente nos di Servisio Edukashon Hogar i Salú lo bai splika bo den e parti aki. Awe meinta nos lo bai basa riba e parti aki. E informashon ku lo bai wòrdu sa duna ta saká for di e material 21 dia pa kambio na página 72. Pamplona Roger ta splika akinanan pa por hasi kambio. E ta splika nos kon pa nos adaptá hábitonan saludabel. I e ta mustra akinanan adoptá hábitonan saludabel manera nos ora nos ta eliminá hábitonan malu for di nos bida nos mester gradualmente remplas'é ku unu nobo. I di e manera aki E kambio ta bira mas manehabel i tambe agradabel. Pues, e lokual ku nos por ta hasiendo robes, nos mester remplas'é ku algu nobo. Dus no bisa, oke, mi a kita for di dje, oke, mi no ta hasi el mas. No, bo mester buta algu ku ta saludabel, sí, algu nobo, pero ku ta mihó pa bo mes. Tambe ta mustra ki nan a tuma sufisiente soño. E ta mustra ku tiki kalidat di soño tin un konsekuensia indeseá riba henter e kurpa. E hábito tambe di, nos por hasiel esaki tambe, e hábito di kome por lo ménos tres ora promé ku bai drumi. Tres ora promé ku bai drumi. E ta mustra ke nan drumi trempan i no keda lantá henter anochi. Esaki ta mehorá e funshon kognitivo i ta fortalesé e sistema imunológiko. E parti aki hopi bia nos no ta para ketu riba e parti di drumi trempan. Si bo wak bon antes nan kon nos grandinan, kon nan tabata, bo ta puntra dikon nan ta bai tantu aña si ne puntra un hende grandi ki ora e ta bai drumi, e tempunan aya, kuantu ora e ta bai drumi. Nan ta bai drumi, bo por bisa kasi ora solo a bai a kaba, nan a prepara pa bai drumi. Anto nan ta lanta mehinta trempan. Tambe, lokual ku E ta mustra kinanan tambe ku hopi bia durante di dia nos ta buta nos organonan funshoná. Por ehèmpel, stoma, bo sa, bo organonan funshoná. Nos kurpa mester di sosiego asina ku e organonan aki tambe por sosegá. I nos por mira tambe ku hopi bia dor di no sosegá sufisiente, no drumi sufisiente, bo ta haña ku bo ta deal ku Bo sa, e beis no ta bon tur ora. Dus tur kos ta prikkel bo, anto bo ta kla pa eksplotá riba tur kos. Pues, oyente, un di nan ku bo tin ku kuminsá hasi ta drumi. Si bo ta drumi, por ehèmpel, diesunor, kuminsá tiki tiki bou af, kuminsá bai drumi diesor tiki tiki, despues bo ta hasié nuebor, despues bo ta bai por ta hasié pa ochor. Pero drumi trempan sí, promé ku diesor. Tambe ta mustra kinanan ku laga nos move. No tin nesesidat ta mustra bo kinanan di un sport karu. Bo no tin bai paga un kantidat di sèn pa por hasi un sport karu. Dus bo no tin ku bai hasi esei. E ta mustra bo kinanan kana un, nos bisa pa 30 pa 40 minüt pa dia, tres bia pa siman. Tambe un manera tambe ku bo por hasi ehersisio ta kultivá un pida tera. Esakinan ta pa hendenan ku ta gusta planta, hendenan ku tin mata den kurá. Dus, tres bia pa siman bo ta kana 30 pa 40 minüt, pero tambe esunnan ku tin ku ta gusta mashá e parti di plantashon, kultivá un pida tera. E ta un ehersisio ideal. E ta mustra kinanan ku kana ta mehorá sirkulashon di sanger i ta kita konstipashon. Pues nos por mira akinanan i mirando ku aki na Kòrsou nos tin awor aktualmente, aparte di nos bisa aparte di covid, nos tin tambe hendenan ku ta sufriendo di konstipashon. Pues un di lokual ku nos por hasi ta move. Tambe e parti di ehersisio ta alivia strès i tambe e tin e parti ehersisio ta ta benefisioso riba hopi otro tereno mas. Aki nan e ta splika ku si tin si tin personanan ku ta bisa ok bo sa mi ta gusta hasi sierto sport mi ta gusta kore baiskel bo por hasi esei tambe. Tambe ta mustra bo kinan bebe sufisiente awa. Seis pa ocho glas di awa ta preferibel i promé ku bai kome. Mei ora promé ku bo kome ta rekomendabel pa bo por bebe awa, no despues ku bo kaba di kome ni tampoko na momento ku bo ta kome. E no ta rekomendabel pasobra e ta stroba bo manera di laga bo kuminda digerí. Pues, si bo ta wese ya mes despues di come mes, bo ta wara un ora of dos ora despues bo ta bebe awa. Tambe kinanan bo por wak na momento cu bo ta bay urina si e ta licht geel. Esey ta hopi importante pa bo por wak segun cu bo ta bebe awa con e e color di e urina ta tambe. Tambe Dòkter Pamplona ta splica controla e apetit pa mantene e peso saludabel. Akinanan Pamplona ta splika ku kome hopi ta kousa malesanan króniko. I e ta splika siña limitá e konsumo di kuminda ta fundamental pa un bon salú. Kou poko poko, tuma kuminda riku na fibra. Kou poko poko. E parti di lokual ora nos ta papia di kou poko poko, bo tin ku kome masha trankil me. Bo por kou, eigenlik ta rekomendá bo pa kou 33 biaha. Dus bo ta kou 33 te ora e kuminda i bira papa papa, anto ora pa bo por gulié. Mi sa ku serka hopi hende no ta fásil, pero esei e kantidat ei ta e lokual ku ta rekomendabel pa hasi. Tambe e ta mustra ki nan kuminda riku na fibra plant-based, e ta mustra ta ta diserní i ta siña e stoma pa ta yen di tal manera ku e ta frena e ekseso di apetit. Mantené un aktitut mental positivo. Konfiansa, dulsura i amor ta e faktornan di un bon bienestar i felisidat. Pone nan den práktika ta yuda kambia estilo di bida pa unu mas saludabel. Kontrali na e sintimentu di kulpa, rabia, amargura ta promové mal manera, por ehèmpel, ku bo kurpa ta bai mas atras i bo ta haña bo ta usa medikashon pa drumi. Tambe lokual ku ta di sumamente importante, ora mi wak e título aki ta dediká tempu na resa i meditá. I akinan e ta splika kinan segun e estudio, hende tin un dimenshon spiritual ku ta influenshá e salú di un manera positivo. Estudio a kondusí na Harvard University kual ta revelá e relashon será ku ta eksistí entre bida spiritual i e salú físiko. Apesar di e echo ku por mira na e spiritualidat. Di ta afó di e imperio di medisina moderno, e realidat ta ku naturalesa di di ta nutri e spiritu, tin un goso, un mihó goso di salú i e ta enfrentá e, nos bisa, e malesa muchu mas mihó. Si un persona ku konstantemente ta hasi orashon, ta resa na momento ku e bira malu, e por enfrentá esaki hopi mas trankil. Kambionan gradualmente i progresivamente. Akinan e ta mustra ku un kuminda, un kaminda largu ta kuminsá ku un solo stap i ta kompletá na tuma un paso na otro. Pues, un kaminda largu ta kuminsá ku un solo stap i ta kompletá na tuma un paso na otro. E proseso di kambio di estilo di bida no ta lié. Un pro e ta un proseso largu, kina e ta mustra. Un proseso ta largu, ni tampoko ta un programa ku por wòrdu finalisá den un par di dia produsiendo resultadonan milagroso. Kambio den estilo di bida ta reprogramá na e manera di biba. Ta p'esei e ta un proseso kontinuo. E ta konsistí di gradualmente rekonstruí hábitonan den bida den etapanan. Dus, kambio alkansá ta sostenibel ta bira den un hábito nobo. Pues pa por hasi e kambio, lokual ku nos mester ta e parti di hábito i hasié konstantemente. Awor nos a skucha e título kual ta bisa Un proseso rápido di kambio, dus e dia ta lié pa bo por balié, por generá un efekto na bai bèk, na bai bèk na bo peso ku bo tabata ta promé. Pero promé ku nos bai toka den e tema ei, nos lo pasa na nos sponsor di 250 Reseta. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malekchebarria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel, un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Si oyente nos por a caba di scucha sponsor di 250 receta. E material aki no ta un buki, un material di cualke um, cookbook. Dikon e material aki ta mustra bo ku kada parti di bo kurpa tin un kuminda ku por yuda bo. Kada órgano tin un kuminda ku bo por kome. Por ehèmpel, e ta mustra bo asta tambe ku tin e parti di desayuno, e parti di almuerso i tambe bo ta haña dessert, pero na un manera saludabel. Tambe e ta mustra bo pa kiko e kuminda ta benefisiá, dus pa ki parti, pa ki órgano e ta benefisiá, ki otro parti mas di bo kurpa e ta benefisiá i e ta splika bo tambe dikon. Por ehèmpel, abo oyente ku kisas ta sali dòkter ku bo preshon ta altu, kolesteròl, no ta salu so bo tin ku ba, pero bo mester kambia bo manera di kushiná. So kisas bo ta saka e salu, pero e kondimentu sí tin sierto produktonan òf sierto, nos bisa produktonan ku tòg ta hiba bo ku bo ta keda ku e problema ku preshon ei. Pues, abo ku ke sa mas informashon di esaki, bo por yama nos libramente na 521 24 93, mi ta ripití, 521 24 93, i bo por app tambe na 663 03 31. I algu ku e material aki ku mi ta gusta masha hopi ku Dòkter Pamplona ta hasi, e ta mustra bo, e ta duna bo un konseho, pero tambe bo ta haña, e ta splika bo ku no ta tur hende por kome tur mesun kuminda. Dus, por ehèmpel, e ta duna bo un atvertensia ku si abo kisas e e kuminda ei ta bon pa abo, pero ami ku kisas, un duna un ehèmpel, ami ku kisas ta sufri di urinozuur, mi no por kome e kuminda ei pasobra tin sierto, nos bisa berduranan ku por buta ku mi ta keda i ami ke problema ku urinozuur. Dus esei ta lokual ke material aki ta splika bo di kual e ta hasi e diferensha tambe den otro bukinan di kushiná. Pues, manera mi a bisa, si bo ta interesá pa ku e parti aki òf pa ku e material aki libramente, bo por yama na 521 24 93. E ta optenibel na spañó pero tambe na ingles. Awor e nos a papia di e kambionan ku mester tuma lugá, e parti di drumi, e parti di bebe awa, e parti di tin un aktitut positivo, pero tin un parti ku ora mi mes tabata wak el a buta mi para ketu un ratu. Un proseso rápido di kambio por generá un efekto na bai bèk. Abo oyente a para ketu na e parti aki? Kuantu bia nos ke bai pa bai un dieta, pa drecha e kurpa nèchi, pero bo ta kuminsá bon bon, despues bo ta haña bo ta bai bèk na e manera ku bo tabata kome ántes aya, anto di kual ta bo ta subi bo peso mas tantu? Oké, awor ki nos ta bai para ketu na e parti aki, di kual Pamplona Roger ta splika ampliamente kiko eigenlijk ta pasando akinana. I e ta bisa, tin hopi ta bin ku propuestanan di programanan milagroso, dietanan, aktividatnan ku ta primintí pèrdida di peso rápido i kambio spektakular. Miyones di hende ta join e programanan aki kada aña. Konfidente i ku speransa ta ku esfuerso di kual ku tempu ta hopi intenso lo wòrdu premiá ku resultadonan di un espera largu. Tin algun di e moda di dietanan alternativo ku ta kaba na gastunan. Mi ta ripití, tin algun di e moda di e dietanan alternativo ku ta kaba na gastunan. I e kambio repentino aki, bo sa ki kambio e ta hasi? E ta hasi kambio den metabolismo, e ta mustra tambe no a kompañá na e kambio di e manera di biba. Nos por nos por a skucha e parti promé ku mi a menshoná, nos ke hasi kambio di e parti ku mi a menshoná di e parti gradualmente i progresivamente, di kual tabata bisa ku ni tampoko no ta un programa ku por wòrdu finalisá den un par di dia. produsiendo resultadonan milagroso. Kambio den estilo di bida ta programá na e manera di biba. Pues, e lokual ku e kambio ku ta tuma lugá ta tuma lugá den bo metabolismo, e manera kon ora bo ta kome tur eseinan, kon bo kurpa ta metabolisá tur e vitamina ku tur eseinan, esei ta lokual ku ta tuma lugá. Pero no ta tuma lugá, no ta tuma kambio den e bida mes, no ta tuma kambio di oké, m'a disidí ku Ok, mi ta kuminsá drumi tempan, mi ta bebe un tiki mas tantu awa. No a tuma kambio den eseinan. Hopi bia no ta para ketu na e partinan ei. I e ta bisa, for di e aktitut mental no ta kambia. Dus e aktitut mental di e persona no ta kambia. I una bes ku e programa kaba, e hábitonan ta bini bèk. Dus mi ta bolbe ripití, ku mi buta énfasis riba e parti aki. E ta bisa tin algun di e moda di e dietanan alternativo ku ta kaba na gastunan i kambio repentino den e metabolismo, no a no akompañá na e kambio di e manera di biba. For di e aktitut mental no ta kambia i una bes e programa di dieta ei kaba, e hábitonan ta bini bèk. I akinan e ta splika den algun kasonan tin regreso di hábitonan previo, dus e hábito ku bo tabata tin promé, inkluyendo subi peso. Bo ta subi di peso. I ora e fenómeno di pèrdè peso aki i haña peso repentidamente ta okurí den e persona su eksperensia, kual ta duna akinan asta nòmbernan ku ta konosí komo rebound, jojo òf up and down effect. Ku konsekuensianan serio tantu físiko komo fisiológiko ta tuma lugá. Komo hende muhénan oyente kuantu bia nos ta pasa dor di e partinan aki? Bo ta mira, bo tin, bo ta karga ku e speransa ku den tantu tempu bo ta tin ku baha, pero esei no a tuma lugá. Anto kiko ta hasi hopi bia ta hinka bo den un parti di depreshon? Ademas, e ta mustra ki nan ademas e konsekuensianan na e kurpa i fisiológiko e ta kousa, e ta mustra ki nan ta bira exhaust i ta produsí ku ta debilitá motivashon pa e proseso di kambionan den futuro. Tambe ta bisa kinano, Pamplona Roger ta splika, e no ta un fórmula mágiko, manera nos ta skucha normal, e no ta un fórmula mágiko. E ta mustra kinano un estilo di bida saludabel no ta atkerí ku un forma mágiko òf ku un dieta milagroso. Nos estilo di bida ta un refleho di nos smak, nos balornan i prioridatnan. Pa kambia e estilo di bida ei ta nesesario pa promé kambia bo manera di pensa. Un kaminda largu ta kuminsá ku e promé stap i ta kompletá ku un solo stap tumá. Kambionan rápido no ta sostenibel, sinembargo, prosesonan programá ku ta inkluí Konstrukshon di un siklo nobo di hábito generalmente efektivo. I e ta mustra ki na ripitishon ta hiba na establesé e hábito. Bida diario mester pa inkorporá esaki. I e ta mustra ki nan e manera den kual nos ta biba estriktamente ta relatá na loke nos ta. Pa por tin un kambio di estilo di bida nos mester kambia nos mes promé. I akinan e ta splika ku estilo di bida ta forma na kolekshon di nos hábitonan. Pues, oyente, ora bo. ke bai hasi e kambio, bo ke bo ke bai kuminsá hasi e kambio, akinan e ta splika ku nos mester kambia nos mes promé. Pero pakon nos por hasié? Òf si nos ke bai hasi e kambio mes kiko ta tur lokual mas nos mester sa? Anto akinan e lokual ku e dòkter ta splika ku ta forma esaki dor di kolekshon di hábitonan. I e ta bisa ki nan estilo di bida ta kolekshon di karakterístikanan di nos aktividatnan vital. Na e manera ku nos ta kome, bebe i drumi ta relatá na kada un. Usando nos tempu ta definí kiko nos estilo di bida ta. Ora grupa tur huntu, tur e aktividatnan regular ta wòrdu yamá hábitonan. Pues, mi ta ripití e parti aki, estilo di bida ta kolekshon di karakterístikanan di nos aktividatnan vital. Na e manera ku nos ta kome, bebe i drumi ta relatá na kada unu. Usando nos tempu ta definí kiko nos estilo di bida ta. Grupa tur esakinan huntu, nos buta nan tur huntu, tur e aktividatnan regular ta wòrdu yamá hábito. Ta pa e motibu ei estilo di bida no ta nada mas ku kolekshon di nos hábitonan. Si mayoria di nos hábitonan ta bon, nos tin un bon estilo di bida. I mal hábito ta kategorisá pa resultadonan ku ta produsí den nos bida. Bon hábito ta forma nos, fortalesé nos bienestar i traha sinergia pa produsí un status positivo. I mal hábito, mal hábito ta produsí, ta destruí nos i ta debilitá nos bienestar i trabou i den sinergia pa produsí e, nos bisa, e status negativo. Pues oyente bo por a skucha tin algu hopi bia ku nos no ta para ketu na dje, pero akinan bo por a mira ku kreando hábitonan e manera ku bo ta bebe, por ehèmpel bo no ta bebe awa ta juice so bo ta bebe, dus kuminsá kambia esei. Tambe bo ta bezig kisas ta kome muchu lat, kuminsá na kambia esei i hasi nan hábito i tiki tiki eseinan ta bin yuda bo pa por tin un mihó bida i un bida saludabel. E sekreto, i ta mustra kina, e sekreto ta simplemente e regularidat. Esei ta e sekreto. I e ta mustra kina den e proseso di supstituí un set, un set di hábito pa otro hábitonan. I e ta mustra mantené e regularidat ta muchu mas importante ku kantidat. Dus, por ehèmpel, pa bo sigui hasi tur e lokualnan ku bo ta hasi, pero hasi nan ku regularidat. Ta muchu mas importante ku kantidat. Por ehèmpel, den e fase inisial ta muchu mas efektivo pa mantené e hábito di kana riba e mesun schedule. Ken bo buta pa bo kana, por ehèmpel, atardi, purba di hasiel e mesun kos atardi i riba e mesun dianan di siman. Tur siman ku e kantidat di tempu dediká na kana. Dus bo buta pa ta seis or bo ta sali bai kana, butele pa bo keda hasiele tur atardi seis or. Ok? Esei ta un ehèmpel. I ta mustra kinan ku pasenshi i persistensia e difikultatnan di kambio ta gradualmente ta surpasá i un estilo di bida nobo kontinuamente ta surgi. Pues oyente bo por a skucha kon bo por krea un hábito? Kon abo por krea un hábito riba e hábito bieu ku bo tin? Buta un dia, por ehèmpel, si bo ta a bisa bo bo tin ku kana i bo no ta kana, buta un dia pa kana, si ta jus bo ta bebe, sin bebe awa, kita e jusnan aki i kuminsá na bebe awa. Si ta kome bo ta kome lat anochi, kuminsá stòp ku esei i kuminsá kome i no kome lat anochi. Kuminsá si bo ta buta o kita esaki ta mi lastu kuminda, hasiele i hasiele kontinuamente. Si ta kuator, si ta sinkor. Depende kon bo ta traha, sinkor, te si ta ultimo kuminda ku mi ta kome, hasiele tur dia. Anto asina tiki tiki abo ta krea hábitonan. Anto mi tin sigur hasiendo esaki e ta yuda riba bo bida pa ta salú i tambe bo manera di pensa i i ta prevení malesanan. Mirando e parti aki, mi tambe lo ke kompartí un testimonio na momento ku mi tabata studia e parti aki, el a kòrda mi bèk riba mi tambe kon mi tambe tabata kome asina malu, mi tabata gusta treki pan, mi tambe tabata kome junk food, anto mi ta gusta snoep. Pero mi tabata kier hasi un kambio pasobra mi tabata hopi yen. Mi tabata 83 i mi ta um, mi midi ta un 53, dus mi tabata sobrepeso. Hopi bia un hende ta mira bo ku bo ta yen, bo ta diki, pero abo mes ta deal ku bo sa paña no ta sirbi, um, tin ora ti bo tin hopi difikultat, bo sa? Anto mi taba mi tambe a gasta sèn, nos bisa, yinga sèn den e parti di dieta ei, pasobra mi tampoko no tabata sa otro. Anto hasiendo esaki mi no tabata mira ègt mesora kon esaki ta bai manera hopi bia bo ta bo ta wòrdu manera primintí. Mi no ta mira esei ta bai, anto bo sa kon ora bo ta bai gym bo ta mira otro hendenan mas delegá, bo sa bo ta kuminsá na purba di motivá bo mes un tal manera, pero ya di di mi banda e no tabata yuda. Anto mi ta kòrda ku tabata tin un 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 bisiña, un bisiña di mi a a bisa mi di un dieta, anto e dieta aki tabata e tabata un ayuno eigenlijk, e tabata un ayuno, anto un ayuno di dies dia. Anto e ayuno aki Ora el a, el a kuminsá papia e bon, ami mente no tabata, mi ta skucha, skucha eseinan, pero ora el a bisa ku esaki ta baha bo, anto mi di oké, laga mi bai wak e ayuno aki, anto laga mi wak kiko esaki por yuda mi. Pues mi mester hasi e ayuno aki sin kome karni, anto sin snoep, ke men sin kome nada di suku. Ora m'a bai hasié, m'a hasié dies dia asina ei. Ora m'a kaba oyente, m'a bai bèk, m'a bai pasobra mi ta kome, mi tabata kome junk food, mi tambe tabata biba e estilo di bida robes ei. Dus mas ora m'a kaba m'a pasa na un un di e lugarnan ku ta bende junk food, fast food, anto mi ta kòrda m'a pidi e pan, anto ora m'a bai dal e hap di e pan, anto e tabata E ultimo bia ku m'a kome un pan di junk food, di fast food, anto di kual m'a kohe pan m'a benta afó, m'a benta tur kos afó, anto desde di e momento ei mi a mira kon tiki tiki kambiando mi estilo di bida, kome mas saludabel, asina m'a bin baha tiki tiki hopi mas lihe ku kompará ora mi tabata Asina tantu sen den e parti di e dieta ku tur e kosnan ke ta kome mesun ko mesun ko. Dus mi a mira un verschil hopi grandi ora mi a kambia mi estilo di bida di bida. Anto mirando ku pasando den e parti aki el a bolbe buta mi kòrda anto ta p'esei mi a disidí ku awe mi ta kompartí e testimonio aki ku boso. Dus mi a baha Basta, m'a baha basta, ku bo bisa sinku aña, mi a baha 30 kilo. Dus awor aki mi ta 53. Dus oyente, ami tambe ta kere den e parti di es kambia estilo di bida. Paso mi tambe tabata baha, anto ora manera mi tin ku bai ku fakansi afó, mi ta bai bai kome masha hopi mes, bolbe bin bin hasi e parti pero mi no tabata mira ku e tabata duna un nos bisa un resultado. Anto manera mi a bisa djis hasi e kambio den estilo di bida a yuda na kambia e partinan aki. I abo oyente mi ke pa abo kompartí ku ami awor kiko tabata bo eksperensia pero tambe Kiko abo ta bezig ta hasiendo pa tambe pa bo tambe baha den e parti aki? I tanten ku bo ta bezig ta marka e number tres bia ocho, sero sero dos sero sero, bo por duna bo komentario tambe riba Facebook, anto bo por app tambe via seis seis tres, sero tres 31, pero tambe bo por yama 5 21 24. 93. 5 21 24 93, rekomendabel pa bo yama despues di 11 or. Ok? Mi ta bai rekapitulá i tanten ku bo ta bezig ta yama, mi ta bai rekapitulá informashon ku a wòrdu saká aki ta for di e material 21 dia pa kambio. Ta un material mi tin di bisa ku ta bale la pena oyente pa bo por tin den bo hogar. P'e tantu pa abo pero pa henter bo famia. Dikon e ta mustra bo Kon abo por hasi kambionan? Pues hopi bia nos tin e tendensia, manera m'a bin ta splika, hopi bia ta bisa bo ku e ta bai asina fast, pero en realidat e ta henteramente algu otro. Anto e material aki ta splika bo ampliamente kon eigenlijk un hende, dikon un hende ta, dikon un hende mester tuma un kambio, Dikon? Ki benefisio esaki tin? Pero tambe e ta yuda bo stap pa stap kon pa por hasi e kambionan aki den bo bida. Kon pa remplasá. Si bo tabata hasi algu, si bo tabata bebe, por ehèmpel, kòfi òf te, ki bo por remplas'é kuné. Dios, ki bo por remplasá e kòfi ku e te ku kafeina ei pa algu otro? Si bo ta snoep, kiko bo por, ki por yuda bo? Ki pa remplasá? Anto e ta duna bo tambe kon, e ta duna bo tres siman di kual kon abo por hasiel e stap pa stap, kon bo por hasi kambionan stap pa stap den 21 dia. E material aki bo por hañ'el na spañó pero tambe na ingles. I pa por haña mas informashon di esaki bo por app 663 03 31. Mi ta bai rekapitulá lokual ku a wòrdu tresé i e ta mustra akinanan. E ta mustra e hábitonan ku Dòkter Pamplona ta rekomendá na página 72. E ta bisa pa por mehorá hábitonan saludabel, e ta mustra akinanan, Manera nos ta eliminá hábitonan malu for di nos bida nos mester gradualmente remplas'é ku unu nobo. Di e manera e kambio ta bira mas manehabel i agradabel. Di kual e ta mustra bo e parti di tuma sufisiente soño, bebe sufisiente awa, ora bo ta bai drumi no drumi lat i kome tres ora promé ku bo bai drumi. Tambe ta mustra bo e parti di bo apetit kon pa mantenele na un peso saludabel. Tambe esun un di nan cual ta hopi importante ta dedica tempo na medita y reza. E ta splica ki nan hende tin un dimension spiritual cu ta influencia e salud den manera positivo. Estudio conduci na Harvard University cual ta revela e relacion cera cu ta existi entre e bida spiritual y salud fisico. E ta mustra ku apesar di e hecho ku hopi por mira na e spiritualidat di afó di e imperio di medisina moderno, e realidat ta ku su naturalesa ta nutri e spiritu di un mihó goso di salú i enfrentá e malesa mihó. Hopi bia un hende ku ta pasa tempu na resa, na momentu ku e tende ku kisas e ta sufriendo di un malestar, e por enfrent'ele hopi mas mihó ku unu ku kisas no ta pasa su tempu ku Dios, no ta pasando tempu resando. Kambionan gradualmente i progresivamente. I e ta mustra ku un kaminda largu ta kuminsá ku un solo stap i ta kompletá na tuma un paso na otro. E proseso di kambio di estilo di bida no ta lihé. Un proseso ta largu, ni tampoko no ta un programa ku bo por wòrdu finalisá den un par di dia produ e ta mustra produsiendo resultadonan milagroso. Kambio den estilo di bida ta re reprogramá na e manera di biba, dus e manera kon bo ta biba. Ta p'esei e ta un proseso kontinuo. E ta konsistí di gradualmente rekonstruí hábitonan den bida den etapanan. Dus, kambio alkansá ta sostenibel i ta bira un hábito nobo. Un proseso rápido di kambio por generá un efekto na bai bèk? E kina e ta splika tin hopi. Ta bini ku e propuesta di programanan milagroso, dietanan, aktividatnan ku ta primintí pèrdida di peso rápido i kambio spektakular. Miónes di hende ta join e programa aki kada aña. Konfidente i ku speransa ku tur esfuerso, di kual ku tempu ta hopi intenso lo wòrdu premiá ku resultadonan di un espera largu. Tin algun di e moda di dietanan alternativo ku ta kaba na gastunan i kambionan repentino den metabolismo i no akompañá na e kambio di e manera di biba. For di e aktitut mental no ta kambia tampoko. Una bes e programa kaba, una bes e programa aki kaba e hábito ta bini bèk. Den algun kasonan tin regreso di hábitonan previo, inkluyendo subida di peso. Ora e fenómeno di pèrdè peso E ta mustra ki nan i haña e peso repentinamente ta okurí den e persona su eksperensia kual ta konosí komo rebound, jojo òf up and down effect, kual konsekuensianan serio tantu físiko komo fisiológiko ta tuma lugá. Ademas e konsekuensianan na e kurpa fisiológiko ta produsí i ta debilitá e motivashon pa proseso den kambio den futuro. I por último, un estilo di bida saludabel no ta atkerí un fórmula mágiko òf un dieta milagroso. Nos estilo di bida ta un refleho di nos smak, balornan, prioridatnan. Pa kambia estilo di bida ei ta nesesario promé pa kambia nos manera di pensa. Un kaminda largu ta kuminsá ku e promé stap i ta kompletá ku un solo stap tumá. Kambionan rápido no ta sostenibel. Sinembargo, e prosesonan programá ku ta inkluí Konstrukshon di un siklo nobo di hábito generalmente efektivo. Ripitishon ta hiba na establesé hábito. Bida diario mester pa inkorporá Algu nobo na dje. E manera di kual nos ta biba instriktamente ta relatá na loke nos ta. Pa por tin un kambio no den nos estilo di bida, nos mester kambia nos mes promé. I estilo di bida ta kolekshon di karakterístikanan di nos aktividatnan vital. Na e manera kon bo ta kome, E manera kon bo ta bebe, drumi ta relatá na kada un i usando nos tempu ta definí kiko nos estilo di bida ta. Grupa tur e aktividatnan aki huntu regular ta wòrdu yamá hábitonan. Ta pa e motibu ei estilo di bida no ta nada mas ku kolekshon di nos hábitonan. Si mayoria di nos hábitonan ta bon, nos tin un bon estilo di bida. Mal hábitonan ta kategorisá pa resultadonan ku ta produsí den nos bida. Bon hábito ta forma nos, fortalesé nos bienestar i traha sinergia pa produsí un un status positivo. Mal hábito ta destruí nos i ta debilitá nos bienestar i trabou i den senergia pa produsí un status negativo. E lokual ke ta bisa kinanan, e sekreto ta regularidat. Pues, si Por ehèmpel, na momentu ku bo ta bai kana, hasi e kanamentu aki butele un dia, si bo ta butele por ehèmpel ta djarason awe tardi seis or, laga pa tur tur nos bisa tur atardi seis or bo ta sali i bai kana. Anto asina bo ta krea tiki tiki bo ta krea hábitonan. Dus keda riba e parti di regularidat. Pues oyente, esaki ta lokual ku nos ta kere a trese na abo ku ke hasi kambio pero no sa kon kuminsá. Òf bo ta hasiendo e kambio, anto kada bia bo ta keda stòp. Pa mas informashon pa ku e informashon aki òf di kual bo por ku por yuda bo den e parti aki, bo por yama na 521 24 93. I oyente mirando nos ora, mi kier a yama bo danki di a permití ku nos por tabata tei un bia mas den bo hogar ku informashonnan aki ku sigur lokual ku bo a skucha mi sa ku por yuda bo i a kambia bo manera di mira henteramente e lokual ku hopi bia nos ta kere ku nos ta skucha ku ta realidat pero en bèrdat no ta realístiko, no ta real. I di mes manera oyente mi ke invitá bo pa otro siman marka riba bo kalender pa bo por skucha nos riba lokual ku nos tin ku trese. Hopi bia oyente tin algu no hopi ferfelu bo sa. Mi sa ku e ta ferfelu pasobra mi tambe a pasa den dje. Dus bo ke hasi un kambio pero direpente e neiging di kome kuminda ku bo ta gusta ya òf e snoep ta drenta. Anto kiko pa hasi pa ku esaki? Kiko bo por hasi kuné? Pues oyente, mi ta kuminsá na invitá bo buta na bo kalènder pa otro siman lo bo bai skucha mas di e tema aki, Kiko bo por hasi ora e gana di e kos ku semper bo ta gusta, ku bo sa ke ta malu pero e gana i ta bini bèk kada bia. Kiko pa hasi ku esaki? Bon, tambe mi ke um, mi kier a pidi bo oyente si tin um, mas informashonnan òf kisas tin um, informashonnan ku bo ta deseá di sa òf bo ta deseá kisas um, pa duna un charla, tambe tin e posibilidat aki asta visual, dus bo por libremente yama 5 21 24 93 i esaki lo por ta posibel. No a keda mi nada mas di gradisí i yama bo danki i bisa bo te otro siman ku Dios ke. Chao! Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas. Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason meinta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason meinta di dies or pa djesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas.